Ndabwera ndi video iyi ndifuna muyionere kumapeto kwake ndi yankhula chonde azifumu taonera ni video imeneyi. Mwana ameneyo dzina lake ndi Ekwami Ebede amachokera ku Nigeria. Mwana ameneyo anasowa mu December akupita ku school sanabwererenso akhala kumusakasaka koma mwanayo samapezeka. Ndedzana mayi yake anali pa ulendo ndi sister wake akuyenda. Sister wakeyo anaona munthu ofanana ndi Ekwami Ebede ndanauza mayi yake, mama kanga ndaona Ekwami Ebede. Anapanga Newton ndotsika ngilimoto muja kumfikira mwana uja anampezadi Ekwami Ebede ali wopenga. Ndi mayi aja anayamba kulira mungathe kuona amene alirira. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kumpeza mwana wako ali chonchi sukudziwa chimene chinamuchitikira mwana wako. Ndabwera ndi video imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mudziwe zinthu zimene simuzidziwa. Mwana ameneyo anapengetsedwa misala anamukhwimira. Zimenezi ndi zakomoni ku Nigeria. Ungathe kungokhala padeni pano anthu nkubwera zopanga kidnap kapena tumenda munsewu ndikupanga kidnap kuwapangira za mankhwalazo ndikukutaya olokukupha kumene ndi zakomoni. Komano vulo ndili anthu amalenga zimenezi ndi mabwera nazo maiko osiyanasiyana ngati ku John ku Kenya zinachitikako zimenezi, ku Pretoria Gomola zinachitikaso zinthu ngati zimenezi. Mwana wina anadula khosi mayi yake ndotenga muruja arankakagulisa kwa Nigeria mpaka na pano mwana uja anathawa ndi muruwo sapezekaso. Kwa anthu amene mmakhala ku Gomola nkhani imene ndikuthokoza zoti muyidziwa zinachitika zimenezi ku Gomola, Pretoria, ku Hercules. Akatenga muru amakapangira mankhwala ake ena afuna kulemera ena amakagulisa kwa mapasta. Mapasta akagula muruja amakawika mchalichi kukumbira pasi kuika mchalichi muja ndipanga mankhwala awo ndi cholinga choti azitha kupeza mphamvu zopanga zinthu zodabwitsa. Muzoni mapasta ambiri ukafikira ndudwala pasta amamba kuza zina ako ndilo wakuti umachoka kwakuti bale wako wakuti mphamvu zopangira zimene zijazo zimachoka kwa anthu. Feri ndiwe munthu ndafunaso china chake chochoka kwa munthu. Ena madula miyendo manja koma akapangira mankhwala awo ndi cholinga chofuna olemera, ena ndi cholinga choti azipanga zodabwitsa m'machalichi mwawo. Zikuchitika zimenezi. Mapasta ambiri akusamba magazi a anthu koma mphamvu zonsezo zikuchokera ku zinthu ngati zimenezi za kumidima. Zili ngati mapanado amene timwa mwawo amatenga ubongo wa munthu kumangira mapanado izi ndizi. Anthu ife ndikumamwa ndikumachira nkani muzaone anthu a mazowe amati apostoli ku Malawi. Mazowe samama mankhwala amene timagula mu shopu chifukwa mazuwa zakuti mankhwala amenewa akuchoka mu thupi la munthu. Nkani samamwa nkani wo amamwa zachilengedwe ndakulakulu chonde umakhala osamala. Ndodziwa anthu ambiri mukamayenda usiku mumasiya mafoni mumasiya ndalama ndikumapita handikaone mpira kumapita kumpira kuja. Koma anthu panopa sakufuna zinthu zimene uli nazo, akufuna iweyo ndi ndalama. Pali ma private clinic ambirimbiri akufuna magazi afuna ziwalo za anthu ndi akakugwira ali ndi ma connection amakagulisa ziwalo zija amakagulisa magazi aja mabeseni na magazi akupha akuchosa magazi aja kuyika mbeseni nyonji ndikumakagulitsa ku ma private clinic. Zikuchitika zimenezi. Dziko lakulu lili ndi mbali kuti anthu ambiri simumadziwa ndipo mbaliyo ndoyipa. Kuli ma business oyipa kwambiri onyasa amene anthu akupanga. Ndecho ndakulu kana nosamala osamayenda usiku pamene mwakhalapo muziziwa zakuti ino ndi ndalama ndosazipwekesa akulu kana nosamala kunja kuno kwaipa makamaka Nigeria amenewa osawayandikira osapanga nawo bale. Mwone panopa machalichi akuchuluka kwambiri ndi yango lwa business wina aliyese afuna zimanga zinthu zodabwitsa. Kuti mupite ku Nigeria zimenezi sizachilendo. Azibusa ambiri akhala kupezeka ndi ziwalo za anthu
miru ya anthu anayikwirirakwirira m'machalichi sizachilendo, komano vuto ndili akuzitenga zinthu zija abwera nazo m'mayiko ena. Ndiye chonde kwa anthu amene sitikudziwafe tizikhala osamala akuluakulu.